Hallelujah. Hallelujah. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Hoseng ha letsatsi la kajeno kapa motsheareng ona Modimo beile molaetsa pelong ya ka o ke batlang ho le kopa e sa le hona hore le nthuse ka thapelo hore ke fetise sena seo Modimo a se beileng moyeng wa ka. Amen. Re phela lefatsheng le nang le monga lona e leng Modimo. Ke a pheta lefatshe lena le na le monga lona e leng Modimo ya nang le tokelo le matla a ho etsa ka moo a ratang ka teng. Empa Modimo o no matla hakalo, Modimo o no moholo hakalo, o kgethile ho ba mohau wa motho hore thato ya ona e etsahale. Ka mantswe a mang, wena le Modimo le ka tlontlolana kapa la sebedisana hantle. Ke kopa re bukeng ya Genese kgaolo ya 22. Re tlo bala ditemana tse mmalwa empa ke kopa Genese kgaolo ya 22. Ke nanane le nka dibebele le sa dule fatshe ha o jwale. Genese kgaolo ya 22. Mme ke kopa hona ha re qala mona o mbale temana ya pele ho isa ho ya boraro. Genese 22:1 ho isa 3.
le tla tsamaya re ketile ho rapela. Ka mora ditaba tseo, Modimo wa leka Abrahama. Wa re ho yena, Abrahama a re, ke nna enwa. Wa re, nka mora wa hao, ya mong ho wena, eo o mo ratang, yena Isaka. Ho yena heng ya Moria, o mo etse teng sehlabelo sa setjheso hodima thaba e nngwe eo ke tla o bolella yona. Yaba Abrahama o tsoha ka meso, a tlhaneha esele ya hae, a nka bahlanka ba babedi le yena le Isaka mora hae, mme a ratha patsi ya setjheso. Yaba o tloha a leba nqalong eo Modimo o mmoleletseng yona. Ke kopa pina ena mantswe ana fela o re nehe ho thabela tseo di ratang kaofela. Thato ya hao e phethehe, bana ba hao ba kgethehe. Ke kopa kajeno ha re bina pina ena, re ke re e bine e le thapelo hore Modimo a ke a re hauhele ka hore fetola batho ba ka thabelang thato ya Modimo. O re nehe ho thabela tseo di ratang. Ntate wa rona ya mahodimong, ntate ya mahodimong, ntate ya mahodimong, ke nnete eo re kekeng ra iphapanyetsa yona hore kajeno lefatsheng ho na le leqeme le leholo la ho etsuwa ha thato ya hao. Ntate, ntwa ena ha e lefatsheng fela, empa thato ya hao e sitiswa le ka kerekeng ya hao. Ntate Modimo, ne re kopa hle Morena hore tshiung yona ena, matsatsing onana, dilemong tsona tsena, a ko hlahise batho Morena
ba ratang thato ya hao. Ntate ke a rapela ka lebitso la Jesu, ka hara moloko ona re hlaisetse batho morena ba boulelang thato ya hao, ba ratang thato ya hao. Ke kopa ho be jwalo ka Jesu Kriste morena. Amen. Ha re dileng fatshe, lebitso la morena Jesu le bokwe. Ke kopa molaetsa wa ka kajeno nke ke o fe sehloho se reng re lebetse Isaka ka phoso. Molaetsa wa ka o re re lebetse Isaka ka phoso. Ditaba tsena tseo re di badileng di tlwaelehile, re a di tseba, mme ha re bala ditaba tsena re tsota kutlo ya Abrahama, hore ha Modimo a re ho yena, nka mora wa hao ya inotshi yeo mo ratang, o lo nketsetsa sehlabelo ka yena. Re bona kutlo ya Abrahama. Hangata re be re itjheba hore na ebe nna ha Modimo ana ka re ke nke ngwana ka ke lo mo etsa sehlabelo, na ebe ne ke tla etsa taba eo na? Re leboha kutlo ya ntate Abrahama. Empa kajeno ke kopa hore re ke re tlose mahlo a rona ho senatla sena sa tumelo. Re ke re tlose mahlo a rona ho mohali enwa ya utlwang Modimo a sa iketsisi. Re ke re tlose mahlo a rona hanyane fela ho ntate wa badumedi, ntate Abrahama. Re ke re shebe ngwana yenwa Isaka. Amen. Baithuti ba Bibele ha ba dumellane hore na ebe dilemo tsa Isaka di ne di le kae ha Modimo a re ho lo etswa sehlabelo ka yena. Bibele ha e re jwetse. Empa ke kopa hore hanyane fela re ke re sebedise kelello ya rona ya botho ho leka ho batla dilemo tsa Isaka ha lo etswa sehlabelo. Itse rona Basotho re tseba ho hakanya, ha ke re jwalo. Ona motho a tla ba sa tsebe dilemo tse be re ke hlaile ka legwele. Jwale ka ho hlaile ka legwele re se re lekanya hore na legwele le bile selemong se tsebe se re mo balella moo. Hangata diketsahalo di etsa hore re akanye. Jwale ke kopa re ke re tlo akanya dilemo tsa Isaka. Molaetsa ka hore re lebetse Isaka ka phoso. Hona moo mme a ko re balle hanyane. Amen. Ke kopa re ke re mamele ditemana tsena tse pedi, mme o ko re balle tsona. E reng amen. Kgaolo ya 22 temana ya 4 le 5 re batla dilemo tsa Isaka jwale. Moya o halelang ha a kgetha hore tutubaletsa tsona, ke batla re batle dilemonyana tsa Isaka. E re mme 4 and 5. Ka tsatsi la boraro Abrahama a emisa mahlo a bonela nqalo eo hole. Yaba Abrahama o ho bahlanka ba hae, sala mona le Esau. Minna le mohlankana re tla ya mane. Ke o tshwara lentswe leno pele sebediswe mona, mohlankana. Ha e qala e re mohlankana, e se e tlosa Isaka ka mahetleng a Sara. Ha e qala e re mohlankana, e se e tlosa Isaka letsweleng la mme Sara.
ya bobedi ke ena ha Abrahama a re go bona sala mona nna le mohlankana re ya go khumamela modimo e se fa Isaka boikarabelonyana bo itseng tswela pele mme yaba Abrahama o bahlanka ba hae Sala mona le esele mme nna le mohlankana re tla ya mane re rapele re nto kgutlela ho lona. Abrahama a nka patsi ya setjhiso a e jarisa Isaka. ema hona mo pele ha e qala e re Abrahama a nka patsi ya setjhiso patsi elo etsa setjhiso ha Abrahama a nka o bahlankana bana a e jarisa Isaka e se tlosa Isaka mahetleng a Sara o ke ba jarisa ngwane monyane patsi ke itse le ha re sa tsebe dilemo tsa Isaka empa re mo lebetse ka phoso ka jeno ha modimo ka nthusa ke batla re ke re shebe Isaka o jariswa patsi elo etsa sehlabelo ha ke sa bona ngwana monyane nna mono tswela pele mme A e jarisa Isaka mora hae a nka le mollo letsohong la hae le thipa. Mme ya ba babedi ha mmoho. Abrahama e le ntate o nka thipa le mollo Isaka o jara patsi re sa sebetsa taba fela mo ha ine ba Isaka ke ngwana e kabele yana nkileng mollo e kabela nang kileng thipa empa karolelano ena ya matla e se yo ruta hore Isaka e ne se ngwana e monyane tsona pele ka yona Yaba Isaka o bua le Abrahama ntate a re ke nna enwa moraka. A re mollo le patsi ke tsena empa nku ya setjhiso e kae na? potso eno fela e njwetsa hore Isaka o ne a tseba hantle hore na sehlabelo se etsuwa jwang Isaka o a tseba hore ha o lo etswa sehlabelo patsi e lokile mollo o lokile le thipa e lokile empa ntate ka tsebo ya ka ke le ngwana hao ha o ntse etsa dihlabelo mehlaena se ke tseba hore hona le nku ya sehlabelo hona o so njwetsa hore Isaka ene se ngwana monyane ntse ke na lona ke ha re mamela karabo ya Abrahama ka pele Abrahama a re moraka modimo o tla iponela nku ya setjhiso. manitse mohlankana mwana Abrahama hore mora wa ka modimo o tla etsa taba ya hae modimo ha etsa o tjho jwalo ya ba banyolo wa thaba le Isaka re lebetse Isaka ka phoso re mo lebetse ka phoso amen ha banyolo wa thaba Isaka o jere patsi ntate wa o itse ngwana ka ska ba belaela modimo tla iponela rona ha re ye ya ba ya nyolowa Isaka o imetswe ke patsi ba nyolowa le ntate ba fihla hoduma thaba amen re ba letmane ya 9 Jwale ba fihla nqalong eo modimo o mmoleletseng yona. Abrahama a haha a le tareteng a lokisa patsi a tlama Isaka mora hae. ha tle ngwana mono hape ha ba fihla thabeng ya o modimo a ijwetsitseng Abrahama mamelang hantle modimo ha re letho ho Isaka Abrahama ha re letho ho Isaka empa ha ba fihla thabeng Abrahama o aha alitare ha ka o alitare o nka patsi yane ya o Isaka Nigeria we be hoduma alitare ha ka o lukisa patsi ena Abrahama ya ba o ya ho Isaka ke kopa ke le botse Isaka
o bone hore nku ya sehlabelo ha iyo. Isaka o bone hore patsi teng le thipa a ba jara patsi. Ha ntate a qeta ho lokisa patsi ena le mollo, Isaka o ntsa bona hore nku e ntse le siyo. Moya ka mpa nthusa bomme le bontate. Ke re ha patsi e qeta ho lokiswa, dintho di qeta ho lokiswa, Isaka ya boneng hore ha re nyoloha le nku, o bona hantle hore mona le ha ntate a ntsa lokisa tje, le ha ntsa sebetsa tje, sehlabelo ha siyo. Ha o qetuwe patsi di lokisitswe, yaba Abrahama ka thipa o atamela Isaka. Number 1, hang ha Abrahama a qeta ho lokisa nku le siyo, jwale a itla ho Isaka, kelelo ya botho e re ke nna tlo etswa sehlabelo. Re mo lebetse ka phoso Isaka. Hantata ya mo atamela, kelelo ya botho e re Isaka itlhokomele. Ntho ano no e batla ile siyo ke wena. Re mo lebetse ka phoso. Empa Isaka ha bona ntata ya mo atamela, yaba o kgetha ho se balehi, a ema. Bopaki bo teng ba hore ke yena a tlo bolawa, empa a ema. Bopaki bo teng ba hore patsi e ke e jereng ne ke e jaretse nna. Bopaki bo teng ba hore ntate o tshabile ho njwetsa ke nna sehlabelo. Bopaki bo teng ba hore ha o sana mo nku e tla hlaha ke nna nku eno. Empa re mo lebetse ka phoso. Isaka a kgetha hore ka o itswe ke taba ya Modimo ke a emela. Re phela lefatsheng le o ka bo madimabe batho, le ha ba tseba hantle hore ena ke thato ya Modimo, ona ke morero wa Modimo, ona ke mosebetsi wa Modimo. Re phela mehleng eo batho ba kgethang ho ba le ya thato ya Modimo. Ha o bona lefatshe le ntse le senya tjenana, ha se hobane Satane a ena le matla a fetang a maobane. Ha o bona malapa a ntse a thubeha tjena, ha se hobane Satane o sana le matla. Dipolayano tseo di bonang, ditshila tseo di bonang, bokgopo bo bonang, ha se Satane ya nang le matla. Empa lebaka ke hore dimilione tsa batho di kgetha ho balea morero wa Modimo, di kgetha ho balea thato ya Modimo. Ke tlo o kopa ka jeno hore le ha e ka o imela, e emele hle. Le ha o ka ba thata e sa thato ya Modimo, Bibele ya ka re ke manga ya tla re arohanya le lerato la Jesu. Ke o kopa ka jeno ke re le ha e ka ba tlala ska ba balia, le ha e ka ba mahloyo ska ba balia. Isaka re mo lebetse ka phoso. Ka sekgowa it's obvious hore ntate o tlo etsa nna sehlabelo, empa Isaka re o itse Modimo o tla iponela. Isaka o na re haeba ke nna kgetho eo ya Modimo, so be it. Haeba ke nna ya lokelang ho nka sebaka sekonyana, ha ho be jwalo. Njwetse na ho ka ba jwang
ha re ka ba le batho matsatsing ana ba reng haeba ke nna ya tla emisa lelapa lena ke tla ikemisetsa haeba ke nna yeo kerekena e tla tia ka baka la hae ke teng haeba ke nna yeo Lesotho le tla tseba Modimo ka lebaka laka ke ikemiseditse haeba ke nna ya ka rapelang hore ntho di loke ke tla rapela bomme le bontate ka bomadimabe re tletse ka batho ba ile makwala ba ba le thato ya Modimo ba tshaba boikarabelo ke tlo o jwetsa hore ya ba rwesana ba kangala wena morwetsana emela Modimo bomme le ha bomme ba ka ya ditshebong ba ya mashanong wena e ba mering ke mosadi wa Modimo ke tla ema thatong ya Modimo ba hlanka ba Modimo le ha ba ruti ka jeno ba ka rekwa ka ditjhelete ba rekwa ka maemo ba rekwa le ka mademona ba rekwa le ka dinuwa ijwetsa hore nna ke tla mo emela hobane ya ntshepisitseng wa tshepahala haleluya re lebetse Isaka ka phoso hantata ya mo atamela. Number 2, Isaka o na ka lwantsha ntatae jalo ka bile le matla a go jara patsi o na ka ba le matla go lwana le ntatae ge phele ge ditshung tseo batho ba lwana le moya o halalelang ba lwana le lentswe la Modimo ba lwana le morara wa Modimo re hloka batho ka jeno ba o seng pina e be bophelo ba hae a re ntaele morena ke mofo wa hao thata o ke tla etsa le ha e ka nkimela ke tla etsa re lebetse Isaka ka phoso Isaka ema le hantate a tla ho yena ke tlo kopa hle ke re pele o kena le bitleng pele o tloha lefatsheng hle ha Modimo a bua ikokobetse ha Modimo a o laela matha ka thato ya Modimo re hloka batho ka jeno ba sa mameleng Satane ba sa mameleng mademona ba sa mameleng ditakatso tsa nama ba sa mameleng meya e thetsang batho ba reng Modimo ke wena ntate wa ka ke wena morena wa ka ke wena molaodi wa ka bua morena thato ya hao ke tla etsa re lebetse Isaka ka phoso o na ka lwantsha ntatae empa bakeng sa lwantsha ntatae ya ba o mo emetse ho fihlela ha ntatae a mo tshwara tumanana eng e re ntatae a mo tlama ke a pheta ho thwe ntatae a mo tlama Isaka isa matsoho a dumela maoto re ntate a motlame jona kereke e ka ba jwang ha re ka ba le batho ba o Modimo ba tlammeng ha re ka ba le batho ba reng Satane ke a utlwa hore ke ngalempa ha ke kgone ke tlangwe ntwena Modimo e ntlamme batho ba ka reng botswa ba hore ke se ka rapela ke a utlwa empa ke tlameile ho rapela hobane matla thapelo a ntlamme e re Abrahama a tlama Isaka ringame Isaka ta mo tlama aba monka monna khona go jaga patsi aba ya le yena khuduma patsi ya ne a Nigeria a fihla a mo rapalatsa hoduma patsi ke kopa ho shanofatsa Satane ka jeno hore ntho tse ntse di etsa hana matla hobane matsatsing ona Modimo tlotso sa batho ba o Modimo ka sebele sa ona o tlo ba bea mo ona o ba batlang teng ke a dumela ba Yesu hona le dikereke tseo Modimo a tlo di nka a
di be mo wa di batlang teng. Oh, lebitso la Jesu le bokwe. Pele trompeta illa re tlo bona mofuta ene le o senga ka jeno o a tsoa mofuta o a nyoloa mofuta re tla o bona pulpiting, re tla o bona choiring, re tla o bona ka dikerekeng, mofuta o tshwerweng ke Jehova, mofuta o tlamilweng ke Jehova, mofuta ka sekgowa o loyal, mofuta ka sekgowa o committed, mofuta ka sekgowa o sanctified, o lokisitsweng bakeng sa Jehova. Hallelujah, hallelujah. Mofuta o jwalo o teng. Ringame Abrahama hanka Isaka ka kelelong ya Isaka la ne ke le siyo ho nona le mantswe ya o ise modimo tla iponela haeba modimo bone nna is fine bomme le bontate ka ga Lesotho modimo tla iponela ba ga e bona ba tlotswa matemona ntsa le tjena satanism ntse le tjena bollo intso bo le tjena botawa ntso bo le tjena bohlola ntso bo le tjena dihene ntse di le tjena ba modimo bona ba tlo inolwa ba tlo ntshuwa ba tlo kgethwa. Hallelujah. Thapelo ya ka ke re modimo ha o ntse o kgetha ska mpota ka thoko botsa le ho nna ha le boko le biso la Jesu hobane le pulpiti ya matsatsi ana e hloka batho ba tlamilweng ke Jehova, e hloka batho ba beilweng haleluya ke Jehova. Re lebetse Isaka ka phoso. Amen. Ya bantatai o mme a hodima patsi ha ona le haele one verse e reng Isaka o lare ntate o etsang e reng ame wa tseba ntho e Isaka yentse ile a sa re Isaka a qualify ho kenwa ofising ya Jesu ha Bibele re Jesu ona jalo ka nku e simumu pela bakuti ba yona taba yeo modimo. Hallelujah, hallelujah. Re lebetse Isaka ka phoso taba ya ho thola jalo ka nku e simumu pela bakuti ba yona. Jesu e bone ka Isaka ke a pheta, Jesu e bone ka Isaka ke re ho wena ka jeno ha modimo a o laela kwala molomo etsa thato ya modimo, tloela ho mema batho, tloela ho qekisa batho, tloela ho gumamela batho ha modimo a buile le dumbe. Isaka ke a dula hodima patsi a thotse na le sepiri se batlang ho se bona. Re mo lebetse ka phoso, re mo lebetse ka phoso. Bothata ba hao o Isaka too much, bothata ba hao o lwana too much, bothata ba hao o tseba too much, bothata ba hao o na le matla a fetang a wa hlokang. Isaka o na le matla ho hana ho tlangwa, Isaka o na le matla ho baleya, Isaka o na le matla ho sitisa Abrahama empa a kgetha hore matla ka ke a bella ka thoko ho etse thato ya modimo wa ntate wa ka. Ke sebete ka jeno, ke re ke sebete ka jeno ho dilemong tsona tsena ba modimo ba ya hlahella nkutlweng hantle ka hara batjha, bana ba modimo ba ya hlahella ka hara baruti, ka hara bapostola, ka hara baprofita, ka hara babishopo ba modimo ba ke re ba modimo ba ya hlahella. Isaka a thola a fasuri a thola
hlajwa ke patsi ya Nigeria a thola mamelang hantle he a thola a jerwe ke patsi yeo yana Nigeria ona ko dintho di fetoha di kopa ha di fetoha ka sewa obey God mo utlo le jwalo re ngame mo utlo le tsietsing ya ntho seo di ne le tsietsing ya hao nka bua ke re can I go deeper? Can I go deeper? Utlwa modimo re ngame o qekisa ngwana yo motswetseng yana o qekisa maobane ka jeno e sele wena o tlama mo qekisa hlompha modimo le jwalo rata modimo le jwalo baulela modimo le jwalo sepa modimo le jwalo ke batla hore o tlwa modimo e re ngamene tšhelete ne o hlompha tšhelete no hlompha maemo a fetoile e le wena e hlomphanya e qekang ranta ke go bompusale rata modimo le jwalo sepagala modimo Isaka re mo lebetse ka phoso ke a hlompha modimo a jerwe ke ntho a Nigeria re mo lebetse ka phoso ya bantatai onka thipa yani yeo Isaka la ibona itsa tshwara thipa bibele re aphamisa letsoho hona mohe e ka re nka ema hona mo nka o kopa ka re thola o bona le rumo thola ba o seba thola ba o bua hampe thola ba o etseletsa ka mashano thola ba tshwere ditaba ka wena Isaka re mo lebetse ka phoso a thola ntata ya phamise thipa e reng ho fedile ka wena Isaka ke batla hore ka jeno le haeba ke siki e re ho fedile ka wena le haeba ke maemo a re ho fedile ka wena ke bua Sesotho sa Yesu e seng modimo a le teng e seng modimo a le teng e tla theoa thipa eo le tla kobeya le rumo leo a tla balia mademona ao bo tla swaba bo futsana bo e seng modimo a le teng ka mo lebetse ka phoso itse Isaka ha bona thipa ena ya tlwaetseng ho e bona ha etsa dihlabelo a tseba hore ka jeno e tla ho nna a kgetha ho thola ke tlo kopa motho e mong ka jeno be still and know that he is God ba Yesu modimo enwa ke modimo ka boyena ha thusu re be modimo ha hloke komiti re be modimo ha hloke dikgetho re be modimo nako e laolwa ke yena mehla e laolwa ke yena matsatsi a laolwa ke yena Isaka a thola itsa thipa e phahama Isaka a thuse ke kopena bo iutlwe obedience ya Isaka loyalty ya Isaka commitment ya Isaka boikokobetso ba Isaka ho thola hae ha tlama modimo ho bua on his behalf hallelujah modimo a sheba Isaka thuse yaba modimo o tshwara letsola Abraham a re motloele ke a utlwa ka jeno modimo o tlo tshwara letsola boloi a re le utloele modimo o tlo tshwara letsola bofutsana a re le utloele modimo o tlo tshwara letsola ba o hloileng a re le utloele o tlabina ka thabo le wena o re dira ke
o sheba mahlonga ke tsaya ditsietsi o tla bina ka tabori o sa tlampa balla le bophelong bona ke tla hlola ka mehla ke tla hlola ka mehla ke tla fumanwa ka mehla ka tlung ya Jehova ruri dihlonolo le mohau di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa bophelo ba ka ke a profita ka jeno Satan o tlo senyehelwa mademona a tlo swaba dihele di tlo swaba hobane ya nang le matla ya sa o tselinga ya sa robalinga bibele re ke mmusi wa babusi ke morena wa marena ke molebedi wa ntlo ya Israele ha o tsele ha robale hallelujah re lebetse Isaka ka phoso ya ba modimo o kena dipakeng nkutlweng hantle modimo a kena dipakeng tsa thipa ya Abrahama le Isaka le nkutlwa ke re modimo a kena dipakeng tsa thipa ya Abrahama le Isaka le ka jeno modimo o tlo kena dipakeng tsa hao le bofutsana modimo o tlo kena dipakeng tsa hao le matemona modimo o tlo kena dipakeng tsa hao le ba o hloileng modimo o tlo kena dipakeng tsa hao le mefokolo ya hao modimo o tlo kena pakeng tsa hao le lebitla la hao modimo o tlo kena pakeng tsa hao le matemona modimo o tlo kena dipakeng tsa hao le ba o lwantshana modimo hallelujah modimo a kena dipakeng a re motlohele ka pele Abrahama a khutlisa thipa modimo wa re pela Isaka o na le pheleu eng ka baka sa Isaka hobaneng ka baka sa Isaka bomme le bontate Satan o le shano o re modimo a sa rabela dithapelo no modimo tsa di arabela empa wa rabela dithapelo sa ba mo utlwanga wa rabela dithapelo sa ba mo hloniphanga wa rabela dithapelo sa ba mo ananela hore ke modimo o feta metswalle ya hao ke modimo o feta leloko la hao ke modimo o feta lengolo la hao la thuto ke modimo o feta tsebo ya hao ke modimo le watlele ya mohlonipa dithabadi ya mohlonipa hallelujah lebetse Isaka ka phoso kutlo Isaka ya tlama modimo ho lwana ntwa ya Isaka mamela mona bomele bontate ke batla o kwala modimo o ne itse wa Abrahama nka mora wa hao o nketsetse sehlabelo ka ena empa kutlo Isaka ya tlama hore sehlabelo seo jwale se se sa provide ke Abrahama ebe modimo a se provider ke a tseba le nna ke lwana ntwe e jwalo go rena moya wa o kgathala matla go rena moya wa ho nyahama go rena moya wa ho tepella molaetsa o Satane a o rera matsatsing ana o re ntshena ya modimo ha e sebetse ke kopa hore ka jeno Isaka ke paki o re ntshena ya sebetsa batho ba batjha ntshena ya sebetsa
bomme ya sebetsa taba ena. Bahlanka ba Modimo ya re bitsitseng wa tshepahala. Ke a dumela hle ho boima kajeno dintho tse ne re di hlola maobane e ka re di a re hlola kajeno. Ke dumela Isaka ha robala hodima patsi ena, a nahana hore patsi ena ke naneng ke e jere, empa ke mona ke tlo fella ho yona. Oh ba Yeso, ha re no fela hle, kereke ha e shwe, kereke ha e shwe, le ha baruti re ka fetoha, Modimo e se le Modimo, le ha dikereke di ka fetoha, Modimo e se le Modimo. Jesu o itse ke aha kereke ya ka, a re dikgoro sa ngalo ya bafu ha di lo e hlola, ha hona le demona le tla re hlola, ha hona dihele tse tla re hlola, ha hona satane ya tla re hlola, ya re mo latetseng le bitla le ya mo hlonipha, mademona a ya mo hlonipha. O ipoletse ya re ke neilwe borena lehodimong le lefaseng. Haleluya. Kana ba ke bua tjena le ho tla kereke o tlile fela bane le Sontaha, mollo wa maobane ha o sa utlwa, matla maobane ha o sa utlwa, o omeletse kajeno. Ke kopa o jwetsa hore Modimo o ipabola ka hore sebataolong o tjheka sediba. Modimo o ipabola ka hore ka hara mofero o bula sela, ka mahlo a boprofeta motsheareng ona ona ke a pheta, ka mahlo a boprofeta ke bona dinatla tse ngata ka mona, ke bona batho ka mona ba tlo ripitla mesebetsi ya diabolosi, ke bona batho ka mona ba beileng dihele tsietsing, ba beileng mademona tsietsing, hobane Modimo enwa ba Yesu ha batle maemo, o fana ka maemo. Ke a pheta ke re Modimo ha batle maemo, o fana ka maemo. Bibele ha e re Modimo enwa o kgethile tse nyatseyang a tle a swabisetse phahameng. Ntumelle ke re ho wena beta pelo, Modimo o tlo lwanela, beta pelo, Modimo o tlo thusa, beta pelo, Modimo o tlo phahamisa. Ba ile ba re ho ba re timia kgothala, o eme wa o bitsa ke re kajeno kgothala, morena wa marena, mmusi wa babusi, Alpha le Omega, Elohima, motshepuwa wa lehodimo, o eme wa o bitsa maemong a hao, bohloking ba hao, mathateng a hao. Rekete bokorabanda irebobola basayara ikeremoko sayalanda irebobola basaya. Hallelujah. Ke saba bua taba ena, empa moya wa halalela o nsusumetsa hore ke bue. Ha ke tsebe na ke ka lebaka la mang ya hokae, moya wa halalela hore ke bue taba ena. Modimo o nsalite, ke re Modimo o nsalite, ke re Modimo o nsalite. Yesu Modimo o nsalite. Isaka ha nyoloha ene ka ho fedile, hona le ba mametseng hona jwale maemo a re o fedile.
information o nang le yona e re go fedile. Evidence bopaki bo bo tshwereng bo re go fedile. Sing Modimo a le teng. Sing Modimo a le teng. Ke itse ke tshaba bua taba ena empa moya wa halelela o nsusumetsa hore ke e bue. Qalong ya selemo sena 2023 ka January ha selemo se qala e le medidietsane ho thoa ngwana le mosesetjha ke ha moya wa o kgathala matla o tshwara pelo ya ka hetla morao ka dilemo tsohle tseo ke lekile nkutlweng ke re tseo ke lekile go sebeletsa Modimo ke lefela la mafela ya bana tseba Modimo a rabela ke mo kopa ka boikokobetso ka re ntate mo neng ka gona o sebeletsa ko o sebeleditse ke kopa morena le monse nka moya wa ka ha ke bone na ke sa phelela ka re ko o sebeleditse ke hopola ke dula fatshe ke nka pena le pampiri ke ngola tente crusade engwe le ngwa tente ke ileng ka e tshwara le mo ke ileng ka e tshwarela teng ke hopola mapatlelo ke ileng ka ma go ona ke rera ha ka ta o di lista ka o fela ntho tsena ya ba ke re Modimo e bile tshenyana ko fela it's over o fedile o ka nna re moruti Makutsoane wena o ka hlaetsa jwalo ke kopa hore ho lona moya wa go kgathala matla o fihlela mang kapa mang go tepella pelong go fihlela mang kapa mang ha o kgathala matla ho fihla Satan ha batle re hopole hore Modimo ke Modimo maemo a dumela kapa sa dumele ha eba ke na le molaetsa wa hao ho senga ka jeno ke re ho wena ema ho le jwalo e molemo kwa le mahlo a hae re lebetse Isaka ka phoso ho no se bobebe ho Isaka empa ikemisetsa hore ho ntse o le tje ke batla ho etsa thato ya Modimo ke kopa o nthusa o letsa fela se fela sena ntaele morena ke mofa wa hao thato ke tla etsa ya hao yohle le ha e ka nkimela dumela o ntlatse le go siteng haka ska bang lahla hle morena ska bang lahla ke batla bo Isaka motshiareng ona ke batla bo Isaka motshiareng ona ba re nka balea but I choose not to nka ngala empa ke kgetha hore ke seke ka ngala nka itwanela empa ke kgetha hore ke seke ka itwanela Isaka thola ho fihlela Modimo a bua mme motho e motjha thola ho fihlela Modimo a buile ho bodutu ka lenyalong thola ho fihlela Modimo a buile
mohlanka modimo ho bohloko pulpiting thola ho fihlela modimo a buile. Ntate ho boima ditjhelete thola ho fihlela modimo a buile. Ke kopa re eme ka maoto kaofela ntse re kwetse mahlo. Ntayele morena. Ke mofo wa hao. Thato ke tla etsa ya hao yohle. Me ha e ka nkimela. Dumela o ntlatse. Re batla bo Isaka ba moloko ona. Ba re nyena ke thato ya modimo. Ke a inyoloha thaba yena. Ha ke na dikarabo. Fela ke a nyoloha thaba yena. Praise and worship nkatamele. Hona le ntho moya o halanga tlo etsa letsatsing ka jeno. Bo me ba ka le bontate ke kopa le itukise. Hona le ntho moya o halanga tlo etsa ka jeno. Ke kopa o itukise. Tloela motho a pela hao. Lebala ka motho a ka mora hao. Wena phathahana le modimo fela. Hona le ntho modimo a tlo etsa hona jwale. Hona le ntho modimo a tlo etsa. Ke kopa pine le bineng ha ke fihla Jehova re tshepile wena. Ke kopa mo le mo kola mahlokitse ke kopa mme lebala ka mme a phela hao mo lebala ka ntate a phela hao motho ba batjha lebala ka batjha ba bang shebana le moya wa hao re hloka generation ya bo Isaka ka jeno. Ke batla batho ba re mona Jehova se ke tshepile wena. Wena ile a lokola Isaka ko wena ke o tshepileng ka jeno. Moya o halalelang tlotlisa morena Jesu. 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 Ke batla wena ya ring ke nyoloha thaba e boima moruti Makutsoane. Ha ke na dikarabo moruti Makutsoane. Ntho tseneng ke di hlola maobane ke tsona tse nhlolang ka jeno. Jehova o tlo lwanela ke kopa o tswa setulong sa hao. Tlo ka pele re tlo rapela. Re tlo rapela. Pina ena ke thapela. Glory to Jesus. Badumele mbata metelela mpele hanyane moramu tukopa le church se ditulo seno hanyane fela. Rakasatara bana bandirele bosaya. Yes. Sebetsa moya o halalelang, sebetsa moya o halalelang. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Rasita kapara la bandere le Messiah. Hey! Ah! Hey, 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 hey. Ah! Kisone bale ka motho e mong wena be busy le moya wa halalelang. Dumela o tshwara ka jeno. Modumela o tlama ka jeno. Yes. Yes.
Shaka parabala bandera la basaya landire le musika ya rabate rosito ko rabahandere le mosaya rindere le mosiketere le bokosaya laba irrebobo laba kerele kere kosate kerele ritoko siteke kere labate korabanda rebobo laba handere le bekesi riteke reko sitaka rabanda. Hona le matla ikgethang hona jwale. Hona le matla ikgethang hona jwale. Ska ba dumela modimo a o fete hle, ska ba dumela modimo a o fete ka thoko, ska ba dumela modimo a o fete ka thoko. Hantle o sinatla o motshepuwa wa modimo, o mokgetho wa modimo. Modimo na le morero ka bophelo ba hao. Sebetsa moya o halalela. Sebetsa moya o halalela. Ke roba moya wa discouragement. Moya o nyahama ke o nela na thema ka lebitso la Jesu. Ke rapela re moya wa matla. Ke roba moya wa lefu ka lebitso la Jesu. Suicidal spirit ke roba ka lebitso la Jesu. Ba tshware moya o halalela. Ke kopa jwale le itukiso bomme le bontate. Matla tlo thebela hodima lona. Ba mba lona o tlo tseba tshebeletso ena se etswile rena e etsa etseng. Hobane o nona le appointment le modimo le tshiareng lena. Ke kopa bana ba modimo bohle ba setseng ditulo mo ne be mo engwa thapelo hona jwale. Qalelang ho rapela, qalelang ho rapela, qalelang ho rapela. Qalelang ho rapela, qalelang ho rapela. Ke re qalelang ho rapela, qalelang ho rapela. Ka lebitso la Jesu qalelang ho rapela lona ba fetetseng ka pele modimo o sa le bophelong ba bona jwale. Dumela thoriso yeo, dumela tumelo yeo, dumela sebete seo, dumela kutlo yeo re nyoloe hona jwale. Ba tshware moya o halalela. Shaka parabala bandera la basaya landire le bosa. Modimo re a o leboha, modimo re a o leboha, modimo re a o leboha, modimo re a o leboha. O lokile haholo, o tshepeha haholo, o na le matla a maholo. Ke a rapela hona jwale ba kula mona ba fole hona jwale ka lebitso la Jesu. Neema demona e baleya hona jwale ka lebitso la Jesu. Matla le fifi a rojo hona jwale ka lebitso la Jesu. Dipelaelo di fediswe ka lebitso la Jesu. Mirero ya sira inyupe hona jwale. Mirero ya sira inyupe hona jwale. Phamisa matsoho a mabedi. Both hands up. Both hands up. Ba tshware moya o halalela. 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 Ke kopa le re akaletse di asharahle batjha mawai kenang hara batho bana hle. Hona le bao modimo tlo sebetsa ka tsela e makatsang ho bona hona jwale. Hona le bao modimo tlo sebetsa ka tsela e makatsang maphelong a bona. Le tswala modimo le teng hona jwale. Mafu a tsamaya. Ke re le ana hlotseng dingaka re a nela anathema ka lebitso la Jesu. Matla modimo a teng. Ba tshware moya o halalela. Ba tshware moya o halalela. Matsoho a hodimo. Ke tlo bala o tlo bana ha ke re free o tlo bua lentswe la thoriso, lentswe la poko e leng haleluya. Ba bang haleluya ena ha o tlo e qeta. O tla bo le kara operation, o tla bo le kara matla, o tla bo le ICU ya Jehova, o tla bo le tlhokomelong ya Jehova. Taba di a loka hona jwale ka lebitso la Jesu. Ba tshware moya o halalelang, ba tshware moya o halalelang. Matsoho a hodimo jwale. 1
Shakaparabalabandere le bosaya. Ntate ba etele ba thuse ba ame hona jwale ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu. Maemo a fetoha, maemo ditaba di a loka, ditaba di a loka ka lebitso tu matsoa ya udimo ba tshware moya o halalelang, ba tshware moya o halalelang, ba tswe mona ba thusitse, ba tswe mona ba fodile, ba tswe mona ba halaleditse, ba tswe mona ba fuwe matla jalo ka Isaka. Ke na di phake moya o halalelang, ke na di phake matsoa ya udimo, matla modimo ke three bitsa hallelujah, bitsa hallelujah, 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 hallelujah ka lebitso la Jesu.
Hallelujah. Hallelujah. Kupa ke re phamisa matsorona kaofela e mong le mong a ko rapele ka jeno ka lebitso la Jesu. Rapella phetho ya bophelo ba hao, rapella mohau bophelong ba hao, rapella hore modimo a kena dipakeng tsa hao le dira tsa hao, modimo a kena dipakeng tsa hao le makgopo a lefatsheng. E mong le mong jwale a ke re rapele hona jwale modimo wa rona motsheareng wa ka jeno re ikokobetsa pela hao o isa setjhaba sa hao se bitswang ka lebitso la hao se ka ikokobetsa sa rapela sa furela ditsela tsa sona tse kgopo o isa o tla utlwa o le lehodimong motsheareng ona ntate re a rapela a ko utlwe o le lehodimong a ko utlwe o le tironeng ya hao e phahamileng a ko utlwe o le tulong ya hao ya borena o le tulong ya hao ya mehauhelo a ko re utlwe o le tulong ya hao ya diqeto tsa lehodimo a ko re utlwe o le tulong ya hao e phahametseng mademona e phahametseng mafu e phahametseng mademona e phahametseng diabolosi re utlwe motsheareng ona ka bomong re utlwe bongateng re utlwe re fodise re lokolle re namolele re lwanele ka lebitso la Jesu re a rapela ntate o itse lentsweng la hao lebaka leo mora wa modimo a hlaileng ka lona ke hore a fedise a etsolle a ripitle a sitise a hanele mesebetsi yohle ya diabolosi hona jwale ka lebitso la Jesu mosebetsi o mong le mong wa diabolosi maphelong a rona mosebetsi o mong le mong wa diabolosi naheng ya rona mosebetsi o mong le mong wa diabolosi dikerekeng ka lebitso la Jesu re a o hanela re a o sitisa re re madi a Jesu ke bophelo ba rona madi a Jesu ke kgotso ya rona madi a Jesu ke bokamoso ba rona madi a Jesu ke tlholo ya rona re a ikokobetsa re a inehela re a rapela tate umudimo wa halalela wa halalela wa halalela Jehova wa makhutla lefatshe lohle le tletse ka kganya ya hao pele o bopa lefatshe o no sontso le modimo pele o bopa lehodimo o no sontso le modimo ha o balwe dilemo ha o balwe matsatsi wena o moholo ho mehla o moholo ho dinako o botshepehi ba hao bo tibile ho feta lewatle lerato la hao le pharaletse ho feta lewatle o molemo o a tshepahala o lokile o a halalela o a halalela o a halalela Jehova wa makhutla motsheareng ona ntate ka lebitso la Jesu re halaletsa ditjhaba tsa lefatshe lena re halaletsa ba batjha re halaletsa ba baholo re halaletsa dikereke re bua halalelo metseng le metsaneng re bua halalelo boholong ba dinaha re bua halalelo di-businesseng re bua halalelo dithutong re bua halalelo malapeng re bua halalelo pulpiting re bua halalelo setjhabeng halalelo ya Jehova halalelo ya Jehova halalelo ya Jehova ntate re a leboha ntate re a leboha modimo re a leboha satano leshano madi a Jesu a kgahlanong le wena
Satan o leshano. Madi a Jesu a kgahlanong le wena. Thank you, Jesus, for being our King. Thank you, Jesus, for being our Savior. Thank you, Jesus, for being our Redeemer. Thank you, Jesus, for being our all in all. We bless your name. We worship your name. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Lebetse la Jesu le bokwe le rori se hohle bisolena le rateha horona le letle yes. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Pinene re ho rona lebitso le. Ho rona lebitso le. Ho rona ke number 1 lebitso le. Hallelujah. To barile mfase re ketelong ya tshebeletso morana Jesu Kriste a bokwe. Amen. Re le ba modimo a peka nnete ka botemba e mo le mongwa lona ke botemba hao bo re